Саламағыз, Башқұртстан Юлдаш телевидениеһында яңлыктар сыгарылышы. Һеҙҙе өйдән мин Гөлнур Вәлиева сәләмләйем. Беҙҙең хәбәрселәр әҙерләгән мәғлүмәттәр менән танышайыҡ. Башқұртстан башлығы юғары әҙерлек тураһындағы указға үҙгәрештәр индерҙе. Документтың үҙгәртелгән вариантына ярашлы үҙаллы изоляция режимы балалар кейеме һәм һунарсылыҡ тауарҙары менән сауда итеүселәргә ҡағылмай. Республика башлығының әлегә тиклемге указына ярашлы аҙнаһына бер тапҡыр һунарға сығыу рөхсәт ителгән ине. Әммә ғәмәлдәге сикләүҙәрҙе һәм санитар талаптарҙы үтәү шарт. Башҡортостанда һуңғы тәүлектә коронавирус йоҡтырыуҙың 25 яңы осрағы асыҡланған. Республикала хәҙер сирлеләр һаны 396-ға етте. Был турала бөгөн Башҡортостан Һаулыҡ һаҡлау министрлығында үткән брифингта белдерелде. COVID-19 арҡаһында вафат булғандар иҫәбе артмаған. Мәкерле сирҙән ғүмере өҙөлгәндәр һаны аҙна башындағыса ҡала. Бөтәһе 14 кеше. Белгестәр әйтеүенсә, уларҙың 9-ы Ҡыуатов исемендәге республика клиник дауаханаһы пациенттары. Һауығып сыҡҡандар да күбәйгән. Бүгөнгә 36 кеше дауаханан өйҙәренә оҙатылған. Брифингта билдәләнеүенсә, COVID-19 сире менән тәүге пациент республикаға февральдә килгән. Ул ваҡытта карантин саралары индерелмәгән була. Гигиена һәм эпидемиология үҙәгенең баш табибы Анна Казак сирҙең республиканың төп дауаханаһында таралыуын үкенесле тип белдерҙе. Әле медицина учреждениеһының 552 хеҙмәткәре 2 аҙналыҡ изоляцияға ебәрелгән. Улар өсөн кол үҙәк эшләй. Телефон номерын һеҙ экранда күрәһегеҙ. Дауаханала ҡалған 175 пациент хәҙер бер корпусҡа урынлаштырылған. Башҡа бүлексәләрҙә дезинфекция дауам итә. Без дауахананың хирургия терапия корпустарын тулыһынса бушаттык. Уларда дезинфекция үткәрелә. Диагностика корпусыла өлөшләтә күсерелде. Ягъни медицина учреждение итәкселеге эшен тергеҙһен һәм стационар дауалау башланһын өсөн шарттар тудырыла. 9 ҡатлы терапия корпусы хәҙер коронавирусты дауалау буйынса госпиталь булып тора. Иғтибар үҙәгендә һаҡланыу саралары. Стәрлетамаҡ ҡала хакимиәте хеҙмәткәрҙәре халыҡтың хәүефһеҙлек талаптарын үтәүен тикшереү өсөн рейдҡа сыҡты. Мәғлүм булыуынса, 20 апрелдән йәмәғәт транспортында битлекһеҙ һәм бирсәткәһеҙ йөрөү тыйыла. Был туралағы мәғлүмәттәр ишектәргә лә, салондың эсенә лә эленгән. Рейдҡа сығыусылар әйтеүенсә, көндән-көн яңы ҡағиҙәләрҙе үтәүселәр арта. Халыҡ үҙенең һаулығын да, яҡындарының хәүефһеҙлеген дә ҡайғырта. Многие уже начинают одевать и маски, и перчатки. Күпселек яңы ҡағиҙәләр хаҡында белә. Битлек тә, бирсәткәлә кейә. Әлбиттә, баш-баштаҡлыҡ күрһәтеүселәр ҙә юҡ түгел. Улар менән аңлатыуыштар алып барабыҙ. Башҡаларға хәүеф тыуҙырыуҙары хаҡында һөйләйбеҙ. Яңы ҡағиҙәләрҙең үтәлешен тикшереүҙән тыш, йәмәғәт транспортында ла дезинфекция эштәре ойошторола. Салондарҙы эстән дә, тыштан да зарарһыҙландырыу көнөнә бер нисә тапҡыр үткәрелә. Баш автотранс предприятиеһының Нефтекама филиалында белдереүҙәренсә, үҙаллы изоляция менән бәйле ҡалала пассажирҙар ағымы кәмегән, юл йөрөүселәр яңы талаптарҙы үтәй. Честно сказать, Дөрөҫөн әйткәндә, пассажирҙарҙың 95%-ҡа яҡыны һаҡланыу ҡағиҙәләрен үтәй. Беҙҙең Нефтекамала халыҡтың аңлы булыуына ҡыуанам. Өгөт-нәсихәт һөйләп тороуҙа кәрәкмәй. Табиптарға рәхмәт акцияһы сиктәрендә Өфөнөң 13-нсе ҡала клиник дауаханаһының автомобиль паркы тулланды. Берҙәм Рәсәй партияһының төбәк бүлексәһе медицина учреждениеһына Лада Веста модельле машина бүләк итте. Өр-яңы транспорт менән табиптар ҡала янында урынлашҡан ауыл халҡын хеҙмәтләндерәсәк. Билдәле булыуынса, поликлиника ҡарамағында 140 меңдән ашыу кеше. Тулы изоляция режимы индерелгәнгә күрә, граждандарға медицина ярҙамы күп осраҡта өй шарттарында күрһәтелә. Уҙған аҙнала был автомобиль Машинада йөрөп килдек, бик уңайлы машина, йомшаҡ, безнең биек, бигерәк тә без ауыл җирләрендә, частный домнарҙа менә йөрөйбөҙ вызовлар буйынса. Машиналар җитмәй торган чаҡлар бар. Хәҙер Алла бирсә, машина, пожалуйста, инде уже бергә артты, уже безгә зур ни булды ярҙам. Уҙған аҙнала был автомобиль беҙҙең хәстәрлек тип аталған ирекмәндәр үҙәгенә тапшырылғайны. Берҙәм ҡарар менән ул хәҙер медицина учреждениеһы ҡарамағына күсерелде. Коронавирус инфекцияһы менән көрәштә табиптар алғы һыҙыҡта. Иғтибар үҙәгендә һаулыҡ һаҡлау өлкәһе.
Партия Единая Россия икенче машины бирә. Теге атнада без 21 больницага бирдек, әле 13 больницага. Бу машиналарның бик мөһим, чөнки участокларга йөрергә кирәк. Хәзер халыклар самоизоляциядә, аларның күбесе каяндыр кайткан, аларга кирәк аларга анализлар. Ышанам, бу галәмәт чирне без җиңеп чыгарбыз дип. Башкаланың Затон биттәһендәге Евразия агропаркы эшкуарлары ла изге эштәр акциясына кушылды. Медицина учрежденияларына ярты тонна алма, тонна ярым емештәр тапшырылган. Агропарк шулай ук Өфене үстерү җәмәгать фонды менән дә тыгыз хезмәттәшлек итә. Социаль яуаплы бизнес вәкилләренең изге гамәлдәрен хәбәрсебез Гүзәл Бурханова барланы. 90-100 кешегә етәрле ашымыз бар. Бер нисә минуттан кайнар усакта бешкән былау әзер була. Данияр Ишанкулов был ризыкты үсмер вакытынан бешерә. Табын күрке булган туклыклы һәм тәмле көнсыгыш тәгамын әзерләү усулын атаһы Бәхтиярдан өйрәнгән. Былау бөтә гигиена талаптарын үтәп, ингредиентларны тәвәл микъдарда халып, зур каданда 2 сәгать бешерелә. Был каданда бер юлы 100 кешегә былау әзерләргә мөмкин ди шеф-повар. Социаль яуаплы бизнес вәкилләре катмарлы усырда табиптарды Сәмәрканд рецепты буенча былау менән һыйларга карар иткән. Күңел йылыһы һәм айрым осталык белән бешерелгән тәмле һый Затон биттәһендә урынлашкан тире авырулары диспансеры табиптарына тәгаенләнә. Ашны 15-16 yaşımdan pişirishni boshlaganman. 12-15 yildan beri osh qilaman. Tepilari dadamman ko'rayotganlar oshni. Oshimiz Samarqandcha o'zimizni nimamizni sevgimizni qo'shib pishiramiz. Pandemiya şartlarında Евразия агропаркы эшкуарлары табиптарды авыр һәм яуаплы эшләрендә кулыннан килгәнчә куәтләргә ынтыла. Сир менән алгы хыдыкта көрәшкән медицина хезмәткәрләрен витаминдарга бай емеш-еләк, груша һәм алмалар менән дә тәэмин итә. Помогли, скажем так, Без пандемия осырында дауаханаларга тонна ярым емеш еләк тараттык. Өфене үстерү җәмәгать фондына ла һәр вакыт ярдәм кулы һузабыз. Бүген 100 порция былауды республика тире венерология диспансерына тапшырабыз. Яуаплы осырда табиптарга ярдәм күрсәтүдә артабанда дәвам итәсәкбез. Махсус контейнерларга һалынган былау, салат, икмәкте эшкуарлар күңел йылыһын халып әзерләгән. Емеш-еләк һәм былау дауаханага еңел автомобильдә килтерелде. Эшкуарлар хәйрия ризыгын хәүефсез шартларда тапшырды. Контейнерлардагы былау һәм емештәр махсус өстәлдә калдырылды. От лица всех сотрудников. Барлык дауахана хезмәткәрләре исеменнән ошо еңел булмаган мәлдә безгә игътибар һәм кадер хөрмәт күрсәткән эшкуарларга олы рәхмәт сүзләрен җиткерәбез. Яуаплы һәм үтәле катмарлы шартларда коронавируска каршы көрәшкән табиптарга бергәләп ярдәм кулы һузу иң саваплы эшләрдән. Евразия агропаркы эшкуарлары артабанда ак халатларга хәйрия акциясын дәвам итәргә ниятләй. Гүзәл Бурханова, Булат Закирьянов, Азамат Баймөхәммәтов, Яңлыктар, Өфе. 25 апрельдә башкорт теленнән халык ара диктант акциясе үтә. Күләмле сара тәүге тапкыр онлайн форматта оештырыла. Тура трансляция көндүзгү сәгать 11-дә Башкортстан Юлдаш телевидениеһендә башлана. Шулай ук ул башкорт телен хаклау һәм үстерү фонды Бөтә дөнья башкортлары курултайының социаль селтәрдәге сәхифәләре YouTube каналларында күрһәтелә. Диктант язырга теләүчеләр акцияның рәсми сайтында теркәү үтәргә тиеш. Телде яхшы белүчеләрдән тыш яңа гына өйрәнә башлаучылар да төньяк көнбайыш диалектта язучылар да акцияларда катнашып, белем кимәлен тикшереп карый ала. Текст өс вариантта әзерләнә. Аудитория алдында билдәле телевидение дикторы Флюра Мурзина, язучы сатирик Марсель Сәлимов һәм талантлы музыкант Зәйнетдин Сыгыш яһаясак. Әлегә 40 меңгә якын кеше теркәлгән һәм әлбәттә без ышанабыз, былтыр бит инде 70 меңгә якын кеше катнашкан һәм ошо ханды без узып китәсәк бит дип ышанабыз, чөнки әлбәттә бу онлайн формат ул күпкә уңайлырак дип уйлыйбыз, чөнки тагы бер тапкыр әйтәм, беренчесеннән өйдә утырып һәм икенчесеннән онлайн форматта туры эфирдә мөмкин язырга, ләкин өлгермәһәгез, ниндидер сәбәпләрегез булһа, һуңрак та язырга бар. Булган язманы, ошо диктанттың язмаһы азакта сайтта буласак һәм тыңлап язырга мөмкинлек бар. Яңлыктар хезмәте һездә көнүҙәк мәгълүматтар менән таныштырып барасак, хәүефһеҙлек талаптарын үтәргә онотмагыз. Именлек безнең һәр кайһыбыздан тора. Өйдә ултырыгыз, һау булыгыз.